Welcome to the leading site news. Congress along keklem barim nei mate BCCI abarim dun meiphu Mensing Taro Congress pen kache-o. MLA election kiling nangtebokbom apor ahut Bokajan LAC angkang mate Bokajan arongsopi along kedo inut Mensing Taro alangli ke ha 1993 aningkan pen Congress aparty along keklemdun abanglo. Lapen BCCI dun meiphu abarimlo. Bonta non apor alangli Congress aparty along pen che-odunsi There niphai 22 arni methang ahem along pherangke amei ingnipon. Taro sangho pen pherangke athengno kaningjepon ke, neli Congress aparty along keklem kedam chepadukpiklo, mate keklem ta ningkan dopiklo. Athe ha 1993 aningkan pensi neli Congress aparty along keklemdunlo. Bonta non Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu Roton Engti pen neli keklem kedam kachetonte dokok. Lapen neliphan arpu nangkepi apot anta arpu pen nangkepesun lapen ajoksi neli Congress pen che-o nangkoklo puta Taro sangho pen ningjepon. Tangte Mensing Taro pen kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Social media kadokave nangtang akorte atum aphan kardom nangpajirlo lapen dak Bokajan arat MLA area arat atum, pute Karbi Anglong area arat atum aphanta neli nangtum aphan kardom nangpajirlo. Lasi pini neli nangtum along media mate kevang nangkok adim ke lalo, je neli 1992 pora pen neli Congress keklemdam pen non loike keklemdam kisuman neli ining kehang pen ba ining kamatha pen jitu kachetonte non kedobom a-president ba kachetonte ajoine si neli pini neli arpu ba neli Congress pen chiri nangbok. Nangkok. Nangli neli keklemdun cheng ke 1992. Two pen. Non amat neliphan neli chetheklam longle lapen puvoiphit ta neli APCC amen neliphan dun meiphu neliphan nangkepi apot ta neliphan side nangkuridet ajoine si neli alang pen athang kerap ta theklam longle. Neli non ateng abang ke neli bang non kimi mami aparty along kedam ipo bang neli matharam thekthelang, penap penap dik alam aphi alam lo seta pini itum non nanglitum along ateng pen neli sabo kethan dam ya tovar neli thekthelang longle. Athema neli abang ke Congress pen kechirijan alamthe abang ke neli 1992 pen pini an keklem president ta klemlo, block president ta, youth president ta neli klemlo, lapen youth president ke Deopani youth president si klemlo Mundor committee along, lapen block Congress a president ta neli klemlo, district a general secretary ta neli klemlo, ako district a non a vice president klemlo, la-an klemdet ta neliphan gurutto nangpipedet, neliphan ahisap nang-enedet, lapen ako neli MLA ta hangdunlo, MLA longle ajoine si neli MLA ta pathulo 2000 aningkan. Laso pen MDC abang ke hanglo lo, seta neliphan nonpu arni ta MDC ta nangpipe, ba pini a chairman ta nangpipe, ma MLA kechongdun ta longle, laso ajoine si neli la-an ajir keding ne ningkan 35 keplenglo. Son bak ke neli ta ining chakha bosu thek, chetheklong koson ta neli ta Congress along kedobom pen ako isi alam abang ke nelitum akurusar Biren Singh Engti neli laphan akhasi la-an ta chepaningdinglo seta pini ke nelitum aguru, nelitum apo mate neli ik Biren Singh Engti abang nangdampiju ma neli ke. Non ke neliphan nangkarchak abang majok ta ave, laso ajoine si neli ke pini Congress pen kejiri alamthe abang kala ta. Neli kachinidam pen ke kanohok kanohok he pu abang neli pudamde. Seta la nelitum keklemtang abarim a Congress atum aphan, alanglitum non kedobom a Congress atum abang, alanglitum abang asap ta alangtum aning kar-i kar-a, aning kangsam pen alangtum along aphan nonpu arni ta ahem arit ahomri damde, damde, lasi laso ateng pen jongsi alanglitum jongsi non ateng kamatha dam, non ateng pen keklem dam, non ateng pen ke alanglitum kamatha kechok pu chematha dam ateng pen pulote alanglitum abang ke neli ateng ateng abang ke vote longle, lake abarim a Congress atum ba, ba alanglitum ohontusto jitu aning Keplengple a Congress non an abangke anu kaprek adol anatthu si damji pusi neli mathadam, lasi neli ake-ong kelong dam pudamde seta kerem abang dokokji bon pu abang si neli mathadam.